Lot zour la, ou té pou ésplik amoin ke néna tro zomonim an kréol rényoné. Tro de mo i pronons parèy, solman néna poin le mèm sans. Moin la pa di aou sa, moin. Nout lang lé fé kom li lé fé. Solman, pou lékritir, i fo ni pran sa an kont. Oh, té, zomonim, pa zomonim. Kan ni koz, ni konpran anou. Si ni mark koman demoun i koz, nou va konprann anou ankor, non ? Té, kan ou i koz, out parol néna in balansman, i mont, i désann, in stop isi, in aksélérasion laba, in répétision, tout sa i èd pou konprann. Kan ou i ékri, la poin sa. La poin, solman, néna sak demoun i apèl in kontèks. Néna de mo avan, néna de mo apré. Dan le bann zomonim la, néna plin ti mo sinp. In égzanp. Le mo la, sé in démonstratif. Boug la, sé in advèrb. Li lé la. In vèrb, in non. Le kontèks, li lé pa la pou ésplik aou le sans bann mo sinp la. In mo konpliké, dakor, in mo sinp, non. Tout bann spésialis va dir aou konmsa, kan ou i lir, i fo ou i rekoné, si posib, shak mo par li mèm. Se bann mo ki ékri parèy la, la poin le mèm sans la. Malgré in kontèks, kom ou i di, i ralanti out léktir. Té. Ah, ou i koné pa, ou, solman, kan ki mezir out vitès léktir, la i voi. Bann mo la, i frèn, i fatig, i kas le moral. Pou sa mèm, in bonpé i éséy mèm pi lir kréol. Ah, té, ou i égzazèr. Pou dé, troi zomonim. Dé, troi ? Atann, rienk dan diksionèr Alain Armand, néna 500 a monté. In pé néna dé sans, in pé néna troi, in pé ziska sèt sans. Pran sèr. Mé bon, S, E aksan grav, R. Ouais. Bon. Néna la shèr, la viann. Ouais. Néna shèr, le pri. Néna sèr, lonbrièr. Sèr, sèr in boulon. Koman ou i vé out sèrvo, in sèrvo demoun normal, lé kapab débrouy son kari ladan ?